الشركات. Что скажешь, Берц, что скажешь? That's it. Nice. Қарсыласым жетінен. Мықты жауынгер ғой. Бір-бірімізді күшімізді осы жекпе-жекте сынап көреміз кім жеңетінін. Енді артықшылығы жоқ деп ойлаймын, артықшылық. Күшті жағы стойка, ударлары мықты, обычный адам ғой, біз сияқты сол. Оның белгісі сол, әрине маған қандай қателік жасайтынын жекпе-жекте белгілі болады.